Tuni kikhopnate nuam mahmah in ah, Pasian thupha hong pia hong ompih in ah, i zaksa late hi ta leh, i zaksa thute hi ta leh, Topa'n tuate tungtawn in ah tha hong dim khin, tua teng tawh ciah hi leh, tuni a kikhopna mahmah in ah, Topa hoih hi cih tangko denden ka lungsim khat ah hong suak kik peuhmah hi leh maw. Topa hoih hi. Kawlgam le Zogam a dingin ah ci-in ah tuamtuam thungetna kammal tawh Topa hoihna hong pulak den mah bangin ah, i zaksa tu laitak a thuthang, Kawlgam, Zogam, Tedim gam, Tonzang gam nawk ding a huihpi lauhuai mahmah kumpite bangin ah, Zakhai gam a te bang kikhinsak in ah, a hihsak kei uh. I thungetnate Topa'n hong dawng in ah, Zogam nawk lo ahih manin ah nakpi takin ah lungdam huai mahmah hi. Kei bang ka omna mun ah ka lungnuam het lo. Ka inn bang uh a sia mahmah, tul mahmah ta, ka pu ka pa khang a kilam mi maw ka hih tak ciang a, bang na suak tam maw ciang na sunsun dek ka lungnuam. Pasian in ah tua thungetna hong dawng in ah, Zogam nawk kha lo in ah, lungnuam takin ah i gam lam ah omte pen huihpi nawk lo, huihpi thuak lo in ah na om ahih manin tua zong i thungetna Topa'n hong dawnna hi ci-in ah lungdam huai mahmah sa ing. Topa minthanna hi ta hen. Tuni hong kikhawm khempeuh na vekpi un ah Topa min tawh lungdamna hong ko ing. Topa in hong kikhawm khempeuhte tungah thupha hong pia ta hen. Tuni i thugen ding pen khamuanna, gupna ngah khamuanna, si leng vantung gam tung ning cih sensen ngamna cih thu gen nuam hi hang. Tu teng Topa'n thupha hong pia in ah, i tentan panin ah kiam thak, Topa Jesu hong pal, Topa sang ka kiam thak thei bang i om manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdamna ko hang. Tua le kiamsa piangthaksa ten zong leitung ahih mah bang i thanem thei, i lungneu thei. Khat veivei dawimangpa nasepna tungtawn in ah i lungneu in ah, vantung gam ka tung takpi tam maw ci-in ah eimau i lungsim tawngah buaina, lunghihmawhna hong lut thei zel hi. Tua man tuni in ah tuate khempeuh tung panin ah khamuanna, kitelcianna i neih theih nadingin ah gen nuam hi hang. Gup ngah khamuan kitelna ci-in ah gen nuam hi hang. I Lai Siangtho sim dingin ah Johan masa 5:13 sim ni. Johan masa 5:13. Pasian Tapa min a um note in nuntak tawntungna na ngahna thu uh na theih nadingun hih thute kong gelh zo hi. Khat vei sim lai ni. Pasian Tapa min a um note in nuntak tawntungna na ngahna thu uh na theih nadingun hih thute kong gelh zo hi. I Lai Siangtho simna tungtawn i tan ciat a ding Topa'n thupha hong pia hen. Mi pawlkhatte khamuanna nei thei lo, laulau, patautau cih bangin om in ah, tua zong dawimangpa nasepna khat nei gige hi. Thu-um mite i khalaulau ding, i lungzuan ding, i patautau ding pen dawimangpa i nasepna khat hi gige cih zong i phawk ding thupi sa hi. Pawlkhatte in bangci lai hiam cih leh, vantung tun ding pen bangci kitheih nai mawk ding, i tun teh a kithei mawk kei ci lai ve. Upna khat hi, doctrine khat hi tua zong maw. Vantung tun ding pen tun bangci kitheih mawk, i tun teh a kithei mawk. I tun teh bel kithei lo zen mah dingin tung kei mawk leng a man hi ding ahi maw. Lauhuai pek mah ding ahi. I tun ding tun kithei khawng. Khual i zin ding tak ciangin ah, zin nading tel lopi in kizin het lo ahi ve. Vanleng letmat kiphiat, Japan pai ding ten Japan vanleng letmat kiphiat, US pai ding ten US vanleng letmat kiphiat, i pai nading thei sinsen sa in ah, i tuan nading vanleng thei in ah tua tawh kipai hi. Vanleng khat peuhpeuh zui in tunna mun ding thei lo a leng cih bang om lo ahi ve. Bek tham lo in ah a mawl penpen in gen teh leh, sang kah ngei vive hi hang. Sang kihon thaktak ciangin i lai on le on loh telsa a sang a pai hi hang. Kei tun sang kihong ci leng koi khan a ka tu mawk tam maw ci pilpial a sang pai lo ve. Lai ong kitheisate a tutna ding a khan thei khin maw, kitelsa sang kilut kipai hi. Tua bang linliat mah in ah Pasian in hih leitung mun khualzinna panin i ciah nading mun i tunna a theikhol sinsen dingin ah Pasian in ah eite ong deih hi ci-in ah tunin gen nuam hi hang. A taktakin ci ni ci leng kitelna taktak a nei nai lote pen dawimangpa nasep hizaw a ngaihsut huai mahmah zaw hi. A kitel sinsen nai lo, si leng vantung gam tung ding cih a khamuang sinsen nai lote dawimangpa khim, dawimangpa khim. A lauhuai mahmah khuamial sungah pai tawh kibang ahih manin ah ngaihsut huai mahmah ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Korin nihna a lian 4 a neu 3 le 4 ah, Korin nihna a lian 4 a neu 3 le 4 ah Lai Siangtho en le hang. Bang ci-in gen hiam cih leh, kote in ka hilh uh lungdamna thu in kisin ahih leh, maw, ei kam mah pen kisin, kisin khawngin a kisim kha thei ding ahi ve. Kisin, kiliah ahih leh a kisia ding mite tung bekah kisinin a om hi. Tua bang mite in Pasian mel ahi Khrist minthanna tawh a dim lungdamna thu khuavak tang a muh theih loh nadingun hih leitung a uk Topa in a um lo tua mite lungsim mittang uh a tawsak hi. Vantung gam tun ding tun loh ding thute kitel thei nai lo. Lungdamna thu kong gengente uh na mittang uah na ngaihsutna kisin kiliah bikbek a om lai ahih leh a kisia ding mite tung bekah tua bang kisin hi, kiliah hi. A hangin bang hiam cih leh hih leitung a uk tu laitak a hih leitung a uk a la vanglian dawimangpa in a um lo tua mite lungsim mittang tawsak ahih man hi. Dawimangpa in hell i tun ding lah hong telsak lo, van i tun ding lah hong telsak lo, a kitel lopi in hong omsak lel ahi. Tua mah bang mi tampi takin a tua ding mah sa pah in bangci kitel mawk ding, vantung i tun teh kitel pan mawk ke kici hi. Tua pen dawimangpa nasep hi. Tua man tuni in ah ute naute tua bang kitel lopi in om lo ding hi hang. Khamuang sa sinsen in ah si ding kihta het lo in ah i om ding nakpi takin thupi hi. I mai-ah sihna in hong vauvau, hong vauvau, hong tawngtawng, hong tawngtawng, warning hong piapia hi ve. Japan a omte bang sihna in hong nak warning piak pha mahmah den in ah, khatvei le zinling ding kici zel, khatvei le Fuji mual kitam ding kici zel. Kei bang ka ciah lo tha suak tan. Tua bang hun sia lakah om i mawk i tak siang i pelh nading pen thunget hi kei in a mun pelh ding. Pelh lo bang bang te i ka lungsim kei. Sihna hun sia bekbek in warning hong pia thapa hi. Ahi hangin ah ute naute, bang hun bang hun ah, koi mun koi mun ah om in, mual puak kham dingte pelin Kawlgam i tai hang, zinling dingte pelin leimun dang khat i tai hang, i sih ding kipel het lo ding ahi. Tua ni ciang kei vantung tung takpi ning ci-in kitelsa in i om hiam? Tua kitel lohna pen dawimangpa nasep, khuamial sunga pai mit hong tawsak ci ngiat dawimangpa in. Mittaw i cihte pen na khempeuh mutel lo, theitel lo, a upmawh vive a ve mittawte pen. Khualak a vak hi, Japan bangah khuasung vak leng mittaw pawlkhat tawh kituak leng lampai bang siam zauzau peuhmah in phate, ei sang bang nawh pai thei zaw lai le siam mahmah ngei ve. Ahi hang mi husa mi gam lungkhat ka leh pawi bawl hi ding maw, a lungkham hi ding cih pen mu lo ahih tak ciang a upmawh khat uh hi lel ding ahi. Mawtaw ging khat za leh i mawtaw pen koi lamah pai i zaw tam maw cih pen a upmawh bek hi dingin, a ging a husa bek za mawtaw hi tam maw. Tua hi kei leh vanleng pen tam maw, mu ngei lo ding a ciang maw. Tua hi. Hih meileng pen koi lamah pai i zaw tam maw ci-in ah ngaihsun ding uh ahi. Mittaw i cihte i kalsuan zia pen tel mun om lo, upmawh thu bek hi. Tua bang lianin dawimangpa in leitung mite hong khim a, upmawh thu tawh hong kalsuansak nuam ahih manin, eite upna bek, upmawh thu bek tawh a pai a kalsuan hi loin a kitel, a kician sinsen a i kalsuan ding leitung i khualzin laitakin ah, kei koi lam manawh, ka manawhna vantung mah hi, vantung khuapi mah hi. Letmat zong nei khin ning, visa zong ngah khin ning, cihzah dongin i tel ding thupi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Kitelna i cih pen bang pansan a kitel ding i hi hiam? Kin ngaihsut huai peuhmah hi. A thupi penpen kitelna, kitelcianna i cih pen Lai Siangtho pansan hi mah hi. Lai Siangtho i pansan ngam kei a, a tuamtuam feeling ngaihsutna a tuamtuamte i pansan leh tuate tungtawnin buai den ding hi hang, patau den ding hi hang. Ei lawp, ei lawp loh, ei thangah, ei thangah lohte khawng tawh i kingak leh buai den ding, patau ding hi hang. Ahi zongin Lai Siangtho i a hong telsak penpen, i Lai Siangtho simna ah nuntak tawntung na ngahna thu na theih nadingun hih thute kong gelh zo hi. Lai Siangtho telpi hong bang a, na theih nading bang hih thute hong gelh zo hi. Lai Siangtho hong gelh zo hi a ci e. Lai Siangtho ah hong telsak hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah gupna ngah le ngah lo i kitel nading pen Lai Siangtho hi. Thu dang mahmah hong gen lo hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Khatvei Hansaih a kici Lai Siangtho siam, siapipa khat, papi khat tawh kihona khat om hi. A pawlpi papi khat in ah siapa kiang hi, Doctor Hansaih kiangah pai in ah, "Sia aw, sia aw, tu pan kipan kikhawm nawn kei ning. Ka kikhop khop hang tel mun om mahmah kei, teci panna kicianna nei thei keng. Ka kikhop thadah," ci-in gen hi. Tua leh Doctor Hansaih in ah, "Aw, tua ahih leh vantungmi khat hong kilang in ah, na mawhna mai zo hong ci leh a lungkim ding dan nei ve maw leh?" ci-in ah dawng hi. "Hi e ve, tua bang hi leh ka lungkim pan ding hi," ci-in ah tua papi pan dawng hi. Tua bang dawng tak ciangin ah Doctor Hansaih in ah, "Aw, tua ahih leh na lumna kiangah Satan hong ding hen la, tua Satan in den a vantungmi hong gen pen hong khem hi, a zuau hi hong ci leh bang na ci leuleu tam?" ci-in dong hi. Papi pa in ah cih nading thei lo in ah bangmah dawng nawn lo hi ci. Tua tak ciang Doctor Hansaih in ah, "Tua ahih leh ngaihsun in, Pasian in vantungmi thugen sangah a muanhuai zaw teci panna khat hong pia hi. A tapa hong pia, i mawhna tangin si a, tua a tapa Pasian kammal tungtawnin a um mite in gupna ngah zo ci-in ah teci panna kician mahmah hong pia hi lo hiam?" ci-in ah tua i Lai Siangtho simna Johan masa a lian 5 a neu 13 sim hi ci. Hih hi ute naute, tuni-in teci panna kician penpen bang Lai Siangtho hi. Lai Siangtho in gupna ngah zo ci-in ah hong gen a, a um mite, a um note in nuntak tawntungna na ngahna thu na theih nading uh hong ci sensen ahih manin tua Lai Siangtho mah i muan ding na na hi hi ci-in ah gen nuam hi. Ka gen ngeisa om mah bangin ah Doctor Curtis Hudson in bang ci-in ah hih kitelna thu gen hiam cih leh, gupna ka ngah zawh tak ciangin, ka kitel zawh tak ciangin vantungmi khat hong pai in ah, "Curtis Hudson aw, tu-in ah Pasian in na mawhna hong maisak zo ta, si leteh vantung gam tung ding hi teh," hong ci leh bang ci-in ka dawng ding hiam cih leh, "Vantungmi aw, nang nong gen kul nawn kei, nong gen man tel khin lua ing. Pasian kammal Lai Siangtho panin ka tel khin hi," ci-in ka dawng ding hi, ci hi. Tua hi ute naute, Lai Siangtho ah i kingak leh i lung hong vak ding hi. Pawlpi doctrine tungah na kingak leh buai den ding hi teh. Nang phut khak tuah khak tungah na kingak leh patau den ding hi teh. Na lawp le na thanem tungah na kingak leh na buai hun hong tung ding hi. Lai Siangtho tungah na kingak leh kitelna om ding hi, khamuanna om ding hi, ci-in ah hong gen nuam hi. Tua leh Lai Siangtho in bangci bangin hong lak hiam cih khat le nih khawng en suk le hang. Efesa lian 2 a neu 8 ah, note thu-upna hangin hehpihna tawh gupna na ngah zo uh hi, ci hi. Nak kitel lua, hih sang kitel zaw om nawn lo. Thu upna hangin Jesu Khrist hong gum cih thu na upna, na sanna hangun bangci Pasian hong hehpihna tawh gupna na ngah zo uh hi. Vantung i tun ciang ngah ding ci kei lo. Tu mahmah Jesu i up tak ciangin gupna ngah, a kingah pah lian hi, ngah zo ci-in ah Lai Siangtho in kician takin hong gen hi. Johan a lian 5 neu 24 ah Topa Jesu kammal ngiat hi-in ah, Topa Jesu in, "Ken a man takpi kong," ci-in ah ci ngiat hi. A man takpi kong ci-in ah Pasian kammal pan hong paikhia kammal hi. Mi khatpeuh in keima thu za-in kei hong sawlpa a up leh nuntak tawntungna ngah zo ahih tak ciangin thukhenna a thuak kei hi. Sihna pan paikhia nuntakna a tung zo hi. Vantung i tun ding na kitel khin lua hi, i up leh. Jesu Gumpa le Topa san leh nuntak tawntungna ngah zo ahih ciangin thukhenna a thuak kei hi. Hell thuak nawn lo cihna hi, thukhenna ci. Sihna kici hell pan paikhia in nuntakna tung zo hi. Vantung gam lian i tun nai lo hang, vantung tung dingah a mansa hi a. A kician mahmah sa, nuntakna tung zo hi ngiat hi. Hih Lai Siangtho munte i et tak ciangin bangzah takin kician hiam ci-in ah, ute naute, tuni i ngaihsut ding deihhuai sa hi. Lungngiatna i cih pen bang pan a hong piang zaw hiam ci-in ah en leng, lungngiatna, khalauna, patauhna i cih pen nambat khatna i san nai loh man na hi zaw hi. I san nai loh manin ah, i up taktak loh manin, Jesu ka Honpa le Topa san ni, kitel ni, kician i neih loh manin lungmang mangtha pa hi zaw hi hang. Ahi hi. A sang nai lo mite bangci kitel mawk ding? Dawimangpa na kha mi thumsak lai, a tun nading thei lo. Hell a tun ding nangawn tel lo hi lai. Bang hang hiam cih leh dawimangpa na ngian siam lua. Hell i tun ding hong theisak leh kuamah hell tung nuam lo dingin taikhia ding, Jesu kiang bel tek ding hi leh. Hell tun ding nangawn hong theisak lo hi lai hi, a vantung gen lo. Tua manin ah kuate hiam a lung hiangngiang i cih tak ciang a sang nai taktak lote hi zaw hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A nihna ah lung hiangngiang a patautau i cihte pen kuate hiam cih leh Lai Siangtho a um taktak zo lote na hi zaw hi. Den a i gen mah bangin kitel nading hih Lai Siangtho, hih thute kong gelh zo hi. Lai Siangtho in gen hi, Pasian gen. I kitel nading Lai Siangtho mah in lam hong lak a, Lai Siangtho a um taktak lote hi a buaibuai. A tuamtuam Lai Siangtho sangah a pualam lungngai zaw. Vantungmi mahmah a mitkha hong kilang ding. Vantungmi mahmah a mang pan hopih ding. Vantungmi mahmah na lamdang khat tawh lakkhia ding. Cih bangah Lai Siangtho panah a pualam, a lunggulhgulhte, Lai Siangtho a muang zo lote hi a buaibuai. Bang hang hiam cih leh lai vantungmi in tua bang mang sungah hong hilh ngei lo hi. Tua bang na lamdang tawh gupna i ngahna, piangthakna pen khamuanna, teci panna, Lai Siangtho pualam pan hong kipia ngei lo ahih manin ah Lai Siangtho um taktak zo lote a buai hi. Tua ni a thumna a theihhuai mahmah thupi in ah bang hiam cih leh picin zawh loh man na na hi. I ki-ap zawh loh man, i picin, kha lamah i picin zawh loh man, kha lam i khantoh zawh loh manin ah khalau buai den hi. Peter nihna lian 1 a neu 9 pan 11 ah i et tak ciangin, Peter laikhak nihna a lian 1 a neu 9 pan 11 ah, tua gamtat pha a nei lo mi in mittaw a, a muhna tom a, ama mawhna luite sawpsiangna thu a mangngilh hi. Khristian nuntakna ah picing zo lo, dik gamtat zo lo, siangtho gamtat zo lo mite pen tua bangin patau den, mittaw bang, a mawhna kisawpsiang lamte mangngilh den hi. Tua hi ciang ute naute, note hong sapna le hong teelna kipsak nadingin nakpi in hahkat zaw un, tua bang na hih uh leh na puk ngei kei ding uh hi. Khamuanna, lungkimna, khamuanna i cih pen i ki-ap zawh semsemna tawh a kip, a kikhamuang semsem ahih manin, na khamuan semsem nading uh na lungmuan semsem nadingun Khristian nuntakna hahkat un. Tua bang hileh puk ngei lo ding hi uh teh, Lai Siangtho in ci hi. Tua manin ah Khristian nuntakna a picing zo lote, Khristian nuntakna a hat zo lote in lunghiang den, patau den, Pasian mai-ah kisungsia den na na hi zaw hi. A hah bangbang hi ta leh tuni-in Jesu Gumpa le Topa i san khit nak leh Topa in gupna ngah, piangthak, gupna ngah zo, sihna pan paikhia, nuntakna tung zo ci-in Lai Siangtho tawh hong laktel khin hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua leh ka kitelkhiatna ci-in bang tungtawnin kinga hiam cih leh Kha Siangtho mahmah in teci hong pang hi. Kha Siangtho teci panna tawh a kitel ding hi hang. Roma lian 8 a neu 14 pan 15. Roma lian 8 a neu 14 pan 15 en le hang. Pasian Kha Siangtho thuhilhna a mang mi khempeuhte in Pasian tate ahi uh hi. Note in kihtak kikkik nading sila lungsim na ngah kei uh hi. Abba, Pa aw, i cih mah bangin ta suahna lungsim na ngah uh hi. Eite Pasian ta i hi ci-in Kha Siangtho in eite lungsim tawh teci a pangkhawm hi. Lai Siangtho in bang hong ci? Na khalaulau den nading uh, na kihtak kikkik den nading uh, na lungpatauhtauh kik denden nading un sila lungsim hong kipia hi lo hi. Lungmuan khamuanna na neih nading un tapa gamluah lungsim hong kipia hi ci Topa min thang hen. Pasian in khamuang mahmah dinga hong deih hi. Patautau ding sila lungsim nei in ah, ciktak ciang ka pu in a hawlkhia ding, ciktak ciang ka pi in a hawlkhia ding, ciktak ciang ka nasep za tan ding cih lungsim tawh khalaulau den dinga na om ding uh hong deih lo hi. Tua bang sila lungsim hong kipia hi lo hi. Inn sungah tapa pa a lungmuan mahmah linleng bangin tapa lungsim tawh khamuanna na neih ding uh, Pasian gamluah na hihna uh na kitheih nadingun Pasian in deih hi. Tua bang na kitheih nadingun Pasian ta i hi ci-in Kha Siangtho note lungsimah teci hong pang hi. Kha Siangtho i lungsimah teci hong pang ci. Bang tungtawn hong pang? Lai Siangtho tungtawn mah teci hong pang, hong khamuangsak, hong kiphawksak, hong kitelsak Lai Siangtho tungtawn Pasian Kha Siangtho hong kitelsak na na hi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua man tuni-in nangmah lungsim tawh mah Kha Siangtho in khamuanna hong pia na hiam? Nangmah lungsim tawh Kha Siangtho in kitelna hong pia na hiam? Teci pan ngamna hong pia na hiam? Cih pen nang le nang in Kha Siangtho teci panna na ngahna thu zong na theih le thupi hi. Kha Siangtho lungsim tawh mah tua bang tapa i suahna, gamluah mi suahna, Pasian ta suahna teci hong pang hi ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Tua manin ute naute tuni-in Kha Siangtho teci panna tawh eite in khamuanna ngah hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Tua le bangzah takin Pasian kamciamnate, gupna i ngahnate bangzah takin khamuanhuai hiam ci-in ah gen beh lai nuam hi hang. Bangzah takin khamuanhuai hiam? Khat veivei ei nuntakna pen, i gupkhiatna pen ei hanciam zawhna tawh a kembit ding kisa hi. Tua hi tak ciangin lungmang hi hang. Ahi hang Lai Siangtho sungah bang hong ci hiam cih leh, ei hanciam zawhna tawh i salvation, i gupkhiatna pen i tan loh nading a kem tentan, hanciam mahmah, i hoihna tawh kem tentan ci lo. Tua bang hi mawk leh kuamah in gupna a kem zo om lo ding hi. Pasian in hong kepsak hi. Peter masa lian 1 a neu 5-na, Pasian vangliatna in eite nuntakna hong kepsak hi ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Peter masa lian 1 a neu 5-na ah, tua luahna in a nunung bel hun ciangin hong kilat nadingin a kibawlkholhsa a om gupkhiatna i ngah nadingin i up manin Pasian vangliatna in hong kipsak note ading vantungah kikhol a a om luahna ahi hi. Pasian vangliatna in hong kipsak note ading vantungah a om luahna pen hi ci. I luah ding vantung gam nuntakna pen bangin hong kipsak? Pasian vangliatna in hong kipsak, hong kepsak ci. I gupkhiatna pen Pasian in ama kep hi. Ei kep hi lo. Na hanciam semsem le na gupna kip ding. Na gamtatna uh hoih zawh kei le na gupna uh kisia ding hong ci ngei lo ahi ve. Khristian nuntakna le salvation i khen theih ding nuam thupi peuhmah ahi ve. Gamtat zawhna tawh, ki-ap zawhna tawh, Pasian sungah i picinna tawh, Pasian vangliatna i ngah semsem nading le kha tawh i kidim semsem nading thu khat hi a. Pasian hehpihna tawh hong piak ziau gupkhiatna pen kanta khat thu khat hi ci-in ah tun gen nuam hi. Tua man Pasian hehpihna tawh hong piak upna tawh i san dingah gupkhiatna pen Pasian in bang ci, ama vangliatna tawh hong kepsak hi ci. Kisia nawn lo. I san cihna. Johan lian 10, a neu 28, 29, Topa Jesu in, ka tuute nuntak tawntungna ka piak cikmah ciang a kisia nawn kei ding hi. Amaute ka Pa khut pan kuamah in a sut zo kei ding hi, ci ngiat hi. I nuntakna kua khut ah om? Pasian khut ah om. Kuamah in susia zo nawn lo ding, kisia ngei lo ding ci-in ah Lai Siangtho kiciantakin tetti hong pang hi. Topa Jesu mahmah in zong Johan lian 6 a neu 37 ah, ka kiangah hong paite ka hawlkhia ngei kei ding hi, ci-in hong pulak hi. Jesu kiangah khatvei Topa ka honpa, ka Topa in kong sang hi. Lungsim tam khamin, lungsim takpi le upna takpi tawh na sanna na ki-ap khit nak leh ka hawlkhia ngei nawn kei ding hi, Topa Jesu in ci. Jesu tua banga ama kiangah ki-ap mite hawlkhia nawn lo, hawlkhia ngei nawn lo ding. Bek tham loin a nuai-ah Johan lian 9 neu 39 ah simsuk lai leng Topa Jesu in ka tavuan ci hi ve. Ka tavuan in bang, ka Pa hong piakte khat zong ka mansuah loh dinga, ni tawp ni takciang ka thawhsak ding pen kei tavuan hi, ci Topa Jesu in. Pasian ama kiangah a pia, gupna a sang mite khat zong mansuah lo ding ci ngiat. A thahat den pa zong mansuah lo ding, a thanem pa zong mansuah lo ding, a zawngkhal a thanem nu zong mansuah lo ding. Khat zong ka mansuah lo dinga, ni tawp ni ciang ka thawhsak kik ding pen Topa Jesu in bang ci, ka tavuan hi, ci. Topa Jesu tavuan hi, Pasian tavuan hi hang. I kha nuntakna pen khatvei gupna i ngah khit nak leh vantung gam tung ding nak tei cia lua hi, ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian zuau ngei lo hi, ci-in ah Lai Siangtho pulak hi. Titu a lian 1 a neu 2 ah Pasian zuau thei lo hi, ci ngiat ci. Zuau ngei lo bek hi lo, zuau thei lo. Japan ZCF te in ah i thubulphuh pen suangkhia zo nai mahmah kei na ve hang in ah, Hebru a lian 13 a neu 8 ah, Jesu Khazih in zan ni tuni le a tawntung kikhel ngei lo hi. Tua hi i thubulphuh no. Zuau lo hi Pasian. Jesu zuau lo. Hong kamciamna tuamtuamte bek a zuau lohna in ngaihsun in ah, tua bek hi lo, gupkhiatna hong kamciamna, nuntak tawntungna hong kamciamnate zong zuau lo ahi ve. Ka kiang hong paite ka hawlkhia ngei kei ding hi, Pasian zuau ngei lo. Na up le gupna na ngah zo hi, Jesu Khazih zuau thei lo ahi ve. Bangzah takin muanhuai hiam, ute naute. Ci-in ah tuni nakpi takin gen nuam ing. Tua man patauhtauh ding hi het lo in ah, ei feeling tungah zong kingak ding hi kei. Kim le paam thupiang tungah zong kingak ding hi kei. Khat veivei mihingte pen i lawp hun om, i lungkiat hun om ahi ve. I thanem hun om. Ahi hang bangzah takin thanem ta lecin, bangzah takin nungtolh phial ta lecin, Pasian na zuau ngei lo hi. Halleluiah. Jesu na ciampel lo hi. Nang cihtak lohna, nang thanemna pen tungah Topa a kihei hi lo hi. Ute naute, tuni nakpi takin ngaihsun uh hi. Lai Siangtho sungah Samson a lawp mahmah laitak, a thahat mahmah laitak a si hi lo ahi ve. Kha vangliatna a nusiat khit ciang, Pasian vangliatna a nusiat khit ciang, galten hing matin thanem pen laitak, Pasian vangliatna a nusiat laitak a si. Tua pa hell a tung ding hiam, nak tun loh lo ding ahi. Thanem lua ahih man Pasian nu ki-ap zo lo manin ah, Pasian leitungah thu khen in, pumpi taksa sihna tawh thu khen a, a kha gupkhiatna ahih leh Topa Jesu in ka khut sungah om hi, kuaman hong susia zo lo ding hi a cih pen ama tungah kip hi. Vantung na tung lo zen ding Samson. Vantung tun tak ciang na om tel dal zen ding. Nang maw Samson, Gaza mah om hi. Kum maw sangin ah, na tha na hat tuak kei zaw leh. A hak in bang hiam cih leh Lai Siangtho siamten, Samson pen tua zah hat in a kigen hang, a thatang pen hat tuak het lo hi ci zaw. Pasian vangliatna tawh a hat ngiat, a gualzo ngiat. Lot ah Pasian um in ah, Pasian lawmpa kici Abraham zui in ah, tua tawh Ur khua pan a paikhia hi. Kanaan gam pan tung hi. Tua Lot ah innkuante etsakna hiam cih leh thu um mite mah etsakna hi. Thu um mi hi. Ahi zong a lungsim leitung sipuai in lek lua ahih manin, a lungsim panin ama lungsim zui in ah, Pasian tawh kinaih a, Pasian a biak den ding sangin sipuai hoihna mun hong telin Sodom khua le Gomorrah khua hong nai a, hong nai bek tham loin tua sungah hong teng ta a, hong teng ta bek hi loin tua sungah khua-ukpa hong semin khua kongpi tungah tu linlen zia hi. Hong inntek hi mahmah hi. A inntekna koi lai? Pasian a ko sia den, leitung nuntakna a thanghuai khia mahmah Sodom le Gomorrah khua sung hi. Pasian in zong awi lo luat man tua Sodom le Gomorrah khua pen hal tum dingah a khensat khua hi, Lot a i tenna. Tua Sodom khua a om a kipan, a om a kipan, a nai a kipan Lot in khatvei bek biakna pia nawn lo, Lai Siangtho sungah biakna a piakna kimu nawn lo. Tua bangte tawh Lot a nuntakna pai toto in Sodom le Gomorrah meikat nading panin Pasian honkhia. A tawpna ah a tanute nih in zu pia in ompih uh in ah ta nangawn nei hi. Leitung ngaihsut lehang, khalam ngaihsut lehang, Lot ah pen nak thanem khia mahmah. Pasian bia nawn lo. Sipuai bek ngaihsun, sum le pai bek ngaihsun, Pasian bia nawn lo. Zu ne in zu kham in ah a tate nangawn tawh Pasian deih lo penpen, mawhna hi sungsuak a tate nangawn tawh om khawm. Nak kihuai khia mahmah hi. Tua bang teng tawh Lot a i nuntakna bei hi. Ahi zong tua Lot a pen vantung tung ding hi. Bang hiam cih leh piangthak hi, Jesu Khazih Pasian um hi. A kha nuntakna nungtolh dipdep. Tua ahih manin leitung thupha sang loin Pasian in a gah lo theikung a samsiat bangin ah leitung nuntakna a samsiatna thuak hi. A kha nuntakna ahih leh Pasian in ama kha pungsak ding hi ci-in ah kician hi. Korintu masa a lian 5 a neu 5 ah kitel peuhmah hi, Lai Siangtho thak ah. Korintu mite piangthak napi in a zulhzau pawlpite hi. A piangthakna koi ah kilang? Lai Paul in a laikhakna mi siangthote ci ngakngak hi. Korin masa a lian 1 sungah i et tak ciang mi siangthote ci ngiatngiat hi. Siangtho ahih leh mi siangtho ci leh a nuntakna siangtho maw, nak siangtho lua, dat lua uh, thanghuai lua, paktat lua uh hi. Numei pasal a ut bangin gamta. Zu a ut bangin ne. A u a pawlpi sungah kitot kiselna, kipawlkhenna, kigualkhenna, kimuhdahna, kietsatnate nakpi takin na sia. Ahi hang piangthakte cihna min ahi mi siangthote mah kici. Tua mah bang Korin masa lian 5 i et tak ciangin tangval khat pen a nukik nangawn tawh mawhel ahi. Tua zah taka thangtat uh ahi Korin mite. Tangval khat pen a nukik tawh mawhta ngiat ahi. Ngaihsun cin vua, leitungah tua bangin ah mi mu lehang nak gimneih huai mahmah ding a, gensiat huai mahmah ding, gensiat bang mahmah ding. Gensiat bang, gensiat huai takpi ahih mah bang Paul in Gentile-te lak nangawnah a piang lo, tulai pau leng lawki thu um lo mite lak nangawnah a piang lo, no thu um mite lakah a pa zi nangawn tawh a mawh mi khat thei ing. Tua mah a kha in gupna ngah nading a pumpi Satan na ap un ci e. A kha in gupna ngah ding ci mawk e. A kha in gupna ngah ding, ahi hang kilawm lo gamtatnate kilawm nawn lo mah a pumpi Satan na ap un. Sihna thuak hi. Pumpi sihna. Tua hi a, ute naute, tuni-in Pasian zuau lo hi. Gupna khat vei na san khit nak leh vantung gam na tun ding kipel thei nawn lo hi. Kuaman Pasian khut pan hong susia thei nawn lo hi. Nang mahmah zong kitolkhia thei nawn hi kei teh. I nuntakna kuan hong kepsak, Pasian in a vangliatna tawh hong kepsak, hong bitsak hi ci-in ah nuam hi hang. Ahi leh Lai Siangtho i et tak ciangin gupna kitan thei hi leh a kilawm hong lungmangsak pawlkhat om leuleu a, tuate en nuam hi hang. A masa in ah, mi pawlkhatte leuleu in tua bang ahih leh gupna kitan thei lo ahih leh ut bang a gamtat ding ahi lel mawk ve maw leh ci-in gupna tan theih lohna pen ut bang a gamtat theih nading license ngahna bangin ah tuak hi. Ute naute, hi lo hi. Gupna kitan thei lo ahih manin ut bang gamtat ding cih lungsim pen gupna ngah lo dawimangpa Lai Siangtho khiatzia pan hong pai hi leuleu. A taktakin ah Paul in Roma lian 6 a neu 1 panin 2 en lehang, Paul in hih thu tawh kisai hong gen tel hi. Roma lian 6 a neu 1 panin ah 2 ah i et tak ciangin, tua ahih ciangin bang i ci gen ding hiam? Hehpihna khan theih nadingin mawhna hihin i om ding hiam? Tua bang hi zenzen lo ding hi. Mawhna a si eite in tua mawhna sungah bangci-in i hing lai ding hiam? A tungah hih thu bang, hih thu bang hang hong pang hi hiam cih leh, a tungah a lian 5 a neu 20na ah Paul in khelhna khan nadingin thukham in zong a hong tum hi. Ahi hangin khelhna a khan hangin hehpihna a khang zaw semsem hi. I khelhna a khan semsem hang, i khelhna sang Pasian itna, Pasian hehpihna lian zaw semsem cih Paul in Pasian itna a emphasize na, a uang genna na pulak hi. Eite na a mawh penpente Pasian a it zo nawn lo. A kihuai mahmahte Pasian nangawn a it zo nawn lo. Nu le pa i hawlkhiatte, pawlpi sungah kizang thei lote, khuasung tui sungah mite i lipkhap mite pen Pasian nangawn a it zo nawn lo dinga, tua Pasian hehpihna a sang zo nawn lo dinga mihing lungsim pan puakhin thei hi. Ahi hang Paul in i khelhna khan semsem hang Pasian hong hehpihna lian semsem zaw lai ci hi. Bang a takin mawh ta leng khial ta Pasian hong it hi ci a genna hi. Tua ahih leh ci-in ah, tua bang ahih leh khelhna, hehpihna khan nading mawh semsem leng ahi ve maw ci-in ah Lai Siangtho le Lai Siangtho mah na kiphi. Tua bang hi zenzen lo e, na kici leuleu in ah, sihna panah a suaktasa, mawhna lamah a sisa eite bang hang tua mawhna sungah nungta ta bualbual nuamsasa nawn ding i hiam ci. Hehpihna i theih khit teh, gupna i ngah khit teh, Jesu kei hong gum khin, ama hehpihna hang bek kei gupna a ngah zen, ka gamtatna hang hi lo, ka hoihzawhna hang hi lo ci i tel tak teh bang ci, mawhna bawlbawl nopna lungsim om nawn lo ci zaw hi Lai Siangtho. Ute naute, mihing kikhelna koi pana piang? Mitmuhna pan hi lo, pualam thu pan hi lo, lungsim ngaihsutna pana piang hi. Na lung a dam mahmah le kikhel ding hi teh. Pasian na it mahmah le kikhel ding hi teh. Pasian hong hehpihna tel semsem le kin amah itna na sungah khang semsem ding a tua in nang hong na khel lo ding hi. Paul gen nop tua hi. Hehpihna thei taktakte, gupna sang taktakte, mawhna sungah bualbual nuam nawn lo zaw hi ci-in ah Lai Siangtho a genna hi. Ahi zong Lai Siangtho ahi zongin leitung pawlpi sungte i etteh bangci bang na om thei hiam cih leh, mi pawlkhatte gupna ngah ing ci-in tetti bang pang zalzal in ah, pawlkhat sung teng bang lawp saisai in ah, hi mahmah lo a kuang ding bang phial maw? Mi khempeuh bang hawm thawk te. Thugen zong hat, phatna zong hat lo, nuamsa mahmah zong hi takpi le aw. Ahi hang ni khat ni tak ciangin tukin tuk dipdep in nidang a nuntakna sanga sia zaw. Tua bang om tak ciangin mite lungsim sung aw, gupna kitan thei hi ven tawh ci ci zong in ah, huapa nidang in ah ngak lo hi ven. Pawlpi sung bang a nak muanhuai hi ven. Tuni ci thei a tak ciangin ah kitan thei hi ven. Tua in mite gupna tan theih nading lunghihmawhna hong pia hi. Ahi hangin nungtolh thei lo ding cihna hi loin, ute naute, thu um taktakte i nungtolh hangin i sungah a hong kem gige khat a hong phong kik khat om hi ci-in a tun gen nuam hi. Ahi zong tua bang mite a tamzaw, a sacip suak mi a tamzawte, a tamzaw in bang hiam cih leh gupna ngah taktak lo, a ciam pak, a kibawl, a kibual pak, amah le amah zong hi a kisa pak mite na hi zaw kei hi. Tua ahih manin a tuk ciang tuk suak dil le hi. Lai Siangtho et tak ciangin Pasian in Lai Siangtho mah tawh tuate hong hilh cian hi. Luka lian 11 a neu 24 pan 26 ah. Luka lian 11 a neu 24 pan 26 ah en le hang, dawi nin ciahkikna cih tawh Topa Jesu gentehna hong pia hi. A kihuai dawi in mi sung pan a paikhiat khit ciangin mun keu na vakin khawl nading a zong hi. A muh loh ciangin ka paikhiatna inn lamah ciahkik ning ci-a a pai leh a tun ciangin tua inn awnga kiphiat a kipuahin a om a mu hi. Tua ciangin pai a ama sangin a gilo zaw dawi sagih va sam a, tuapa sungah a lut uh hi. Tua ahih ciangin tuapa a pian nunung pen in a pian masak sangin a sia zaw hi a ci hi. Dona koi teng a pai kawikawi in tun nading, tum nading a theih loh ciang ka inn ka paikhiatna mah va vil kik sin ning ai bang a na ci tam ci-in va vil kik hi. A va vil kik leh tuapa pen siangtho lua, kipuah si, kipuah, a sung na siangtho lua, kipuah, kihah siang a na om mu hi. Kipuah siang maw cih tak ciang bang ci, awng lai cih lai maw ka sung. Tua man tuapa tua dawi pen a ka omna inn a awng lai maw, kei vakvai kawikawi lai zang dihdih. Kei kia bek lut nawn kei ning in ah zo lo thei bek man ci, ama sang gilo zaw sagih sam in giat lut khawm in tuapa i pahuah pen a masa lam sangin sia zaw hi ci. Tua bang dinmun om thei. A sung na awng na kipuah. Jesu na lut nai lo. Bang hi a tunin ute naute eite. Tua kipuah bek a om ding lo, tua kihah bek a om ding lo. A na siangtho bek a om ding hi lo. Jesu a tengsak ding hi ve, Jesu a lutsak ding. A sung na awng lai, mah la kipuah, a zute na kidek ta, zate na kidek ta, a gamtatnate na kipuah, na kikhel ta ngei mah. A yang Jesu na om nai lo, lut thei ding a na om lai. Tua bang dinmun kha dinmun om lua hi. Ute naute tuni in ngaihsun hi. Tua bang mite dawimangpa a lut kik ciang, dawi a lut kik ciang a masa sangin nak siat zaw lua hi. Tua ahih manin ah tua bang nung tawh a sia suakte pen Jesu a tengsak taktak lo a, a huzap teng tawh na kikhel gawpte na na hi hi ci na gen nuam hi. Jesu tengsak ngiat ding hi ute naute. Topa Jesu in kei kongkha kiangah dingin kiu in ka om hi. Hong lut nuam lua, hong kiukiu hi. Hong kiukiu. Mi khat in ka aw zang kong hon leh tua sungah lut pah ding ci lian. Lut ding amah tawh ne khawm tui dawn khawm a om. Na sungah Jesu hong lut nai. Cik ni a Jesu na kong hon. Cik ni a Jesu nang sung hong lut cih nang na tel nai hiam? A kipuah lel takin na om lai kha hiam? Dawimangpa lut theih lai dingin a awngin na om lai kha mawk hiam? Cih tuni na ngaihsut huai mahmah ding hi. Tuate pen Lai Siangtho man bang ci-in hong gen hiam cih leh Hebru a lian 6 a neu 4 panin 6 ah. Hebru a lian 6 a neu 4 panin 6 ah Lai Siangtho man hong hilh hi. Hebru a lian 6 a neu 4 pan 6 sim leng. Bang hang hiam na cih uh leh khatvei khuavakna tungin vantung hehpihna ciamin Kha Siangtho ngah a kizom Pasian thu hoih ahi zongin a nung ciangin hong tung, a tung ding hun a vangliatnate ahi zongin a tep khit ciangin a tawp kikte ahi uh leh amaute ading Pasian Tapa singlamteh tungah that kikin a simmawh uh ahih ciangin a nung ciangin kisik ding bawlthakna a tung zo kei uh hi. Lai Siangtho in bang ci, gupna kitan hi zenzen lo hi teh. Khatvei khuavakna tung ngei khin. Pianthakna tawh a kibang khuavakna tung ngei khin. Kha thu ciam ngei khin. Vantung hoihna thute ciam ngei khin, za ngei khin. A yang tawp kik ci deuh se. Pasian nute za ngei khin, kha sungah zong bual ngei khin, thu um mite piangthakte zong tawh kikhawl ngei khin, gospel zong paipai khin, teci zong pang ngei khin, tui zong kiphum khin. Amah mah zong nuamsa, kha sungah bual nuamsa, tha ngah lawm mahmah ngei khin. Ahi hang Jesu sang taktak lo ahih manin tawp kik hun nei mawk uh hi. Ute naute, tuni-in ah kha thu hi ngaihsut huai peuhmah hi. Feeling tawh hi lo hi, kha thu, thutak tawh hi. Nang lawm mahmah na hih manin vantung gam tung ding Lai Siangtho ci lo hi. Nang tha ngah mahmah na hih manin vantung gam tung ding hong ci lo hi. Jesu na nei hiam, na nei nai kei hiam, hih in hong khen ding. Jesu nei taktak lo, lawm ngei khin, nuamsa khin, tha ngah khin, tha ngah lo ding cihna hi zenzen lo. Jesu na nei hiam? Tua a nei taktak lote, tua lawpna pen hong bei thei lel ahi ve. Tua feeling pen a bei hun om, a kap hun om lua ahi ve. Tua na ciang tua Jesu nei taktak lote pen kamsuak takpi. A kikhuang ho nading om nawn lo. Ama theng ding Pasian vangliatna nei nai lo. Tua man nungtolh i cih tua hi a, nungtolh tawh kibangin pianthakna a dan tawh kibang a taktakin ah a piangthak taktak nai lo. Lawmna ciang, thangahna ciang bek tawh a na om lo. A inn a kihah bek a omte, a inn a kipuah bek a omte, a nuntakna kikhel ciang pak bek a omte, a lawp ciang pak bek a omte hi a, Jesu taktak a na sungtang nai lote na na hi hi ci-in ah gen nuam hi a. Tua mah bangin Topa Jesu in bang tawh hong genteh hiam cih leh, Mate lian 19, a neu 19 pan 20 ah, khaici kituh suang laka kiate tawh hong genteh hi. Khaici kituh suang laka kiate tawh hong genteh hi Topa Jesu in. Suang laka kiate in thu a zak ciangin lungdamin a manpah hangin a sungah zung kha lo ahih ciangin tawlkhat kikal bek a kip hi. A thu hangah gimna ahi zongin, bawlsiatna ahi zongin a thuak ciangin thakhatin a pukte ahi hi. Khaici kituh nam li tawh Topa Jesu hong genteh. Suang laka kiate in po pah seisai nong ci a, po pah seisai nong hi. A yang suang tungah kikhai tak ciangah zung thuk kha thei lo. Ni hong sat tak ciangin ah, gua zung nawn lo, ni hong sat tak ciang tua khaici pen si kik. Mi pawlkhatte piangthak tawh kibang, lawp pah zalzal, hi pah zalzal napi-in Jesu lut taktak nai lo ahih manin lungkiatna khat peuh nawkkhak, haksatna khat peuh nawkkhak tak ciang puk kik si kik lel uh hi ci. Ute naute, kha dinmun, i bualzia, i phutkhakzia, i dinmunte sittel huai hi. Jesu na nei nai hiam, na nei nai kei hiam? I thu ngaihsut huai hi. Jesu na nei khit taktak leh gupna tan lo ding hi. Ahi a, Jesu nei taktak nai lopi-in ahi ding tawh kibang dinmunah i tun hun om thei. Tua ahih manin ah tuni-in ei dinmun eite en thei ding, thei bek ding hi hang ci-in ah nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua hi a, tuni-in ah ute naute, tua ahih leh gupna ngah le ngah loh tuni-in ah nakpi takin ngaihsun ding hi hang. Kei tua bangah inn awng lel bek, dawimang mah paikhia khin ta mah, Jesu lamah kinaih khin ta, kha sungah bual khin, lawp khin, thangah khin, ka nuntakna zong kikhel khin. Ahi a, a awng laipi in ka om kha hiam? Jesu ka sang taktak nai hiam? A awng laipi in ka om kha hiam? Tuni eite ngaihsun ding hi hang. Pasian hoihna ciam khin, Kha Siangtho ngahte tawh kizom khin. Vantung hoihna ciam khin, thei khin, kibual khin. Ahi hang ka awng lai kha hiam? Ka awng lai kha hiam? Cih tuni eite ngaihsun ding hi hang. A awng lai mite dawimang pan vil kik. Ama sangah gilo zaw, a haksa zaw, sagih tawh lut kik ci ni a. Tua man ute naute tuni-in hih thute ngaihsun ding hi hang. Bang bang tawh Jesu i sang hiam cih ngaihsun ni. I san khit leh Topa Jesu in amaute nuntak tawntungna ka pia, cikmah ciang a kisia kei ding hi. Ka Pa khut pan kuaman a susia zo kei ding hi ci. Nak lungmuan huai lua i san khit nak leh lungmuang ni. Si lecin vantung gam tung ding, nakpi cia lua hi. Ahi hangin a sang nai lo, kha ah i om ding tua hi a dahhuai penpen ci-in ah tuni zingsang in ah a pitakin kihanthawn pah nuam hi hang. Sanggamte, kha dinmun hi in ah leitung thu tawh lungmuang khamuang om om lo ding hi hang. Leitung vai teng tawh buai thapai om lo ding hang a, i kha dinmun sit kik zel ding hang a, gupna sang khit leh lah lungmuang pah in ah, patau nawn het loin khamuang pah in ah om ding hang a, ahi hang i san nai kei khak zenzen leh eite dinmun pen sit ding hi hang ci-in ah tuni zingsang hi teng tawh kihanthawn hi hang. Topa in i tan ciat a i thupha hong pia hen. Amen.